Il est des siècles où l'intolérable se fait roi. Il s'invite à la table du monde, seul, accablé de violence. Il ne voit plus, il n'entend plus le miracle de la vie. Il se croit si seul que même la porte de son âme lui reste fermée, enfouissant la clé dans ses cavités obscures et froides. Elle ne peut rien pour lui, sinon de demeurer là, dans ses contours. Pris dans une tourmente effroyable, le roi décide du sort de l'humanité et emmurera son pouvoir dans chacun de ses mots, dans chacun de ses gestes. Ah, sort cruel à celui qui veut régner de peur de vivre. Ô funeste destin à celui qui ôte la vie de peur de mourir. Quel est donc ton vrai visage? Qui es-tu, impitoyable tyran, force destructrice dans ton fauteuil de lave, dégoulinant de haine et de prophéties infâmes au nom d'une dérive divine, salie dans les fanges existentielles? Tu veux être roi, mais sans la responsabilité de vie, cette vie que t'a donnée ta mère, cette vie qui a pu grandir en son ventre pendant 9 mois, cette vie projetée par son souffle résilient pour que s'accomplisse le miracle. Que s'est-il passé? Où es-tu? Où est cet enfant qui aujourd'hui commet l'ignominie, l'abomination? Où est cet enfant qui tourne le dos à la beauté vivante, à la grâce de la joie, 2 piliers substantiels à tout équilibre humain? D'aucuns parleront d'ensorcellement, d'autres se rallieront à une apparence de foi. Apparence, car la foi n'est ni religieuse, ni spirituelle, ni émotionnelle. Elle est ce qui nous constitue, dans notre ADN divin, depuis notre corps, notre esprit, et jusqu'à l'antre du cœur qui dévoile alors son plein rayonnement. La foi est vie, celle qui coule dans nos veines. La foi est souffle, celui qui traverse nos énergies subtiles. La foi est lumière, celle qui jaillit d'une lune pleine, d'un sourire, d'un colibri, d'un soleil radieux. La foi est nuit, celle qui apparaît, ombre de silence, révélation de renaissance. La foi, c'est adorer la vie jusqu'à la brûlure de nos peines, jusqu'à l'immensité de nos déserts, jusqu'au désir ardent et insondable d'aimer ce qui nous dépasse, d'aimer ce grand mystère enveloppant notre être tout entier pour s'abandonner à sa puissance féconde. La foi irrigue nos racines et élève nos branches. Elles se nourrissent du même terreau, du même humus abondant, admirable. Car oui, nos racines se touchent, s'entrelacent, notre feuillage humain vu du ciel forme une seule et même canopée, cherchant l'esprit du vent pour la faire chanter à l'unisson. Et toi, roi, qui ne possède que le titre, mais n'entrevoit ni le royaume, ni l'essence même de la grandeur humaine, crois-tu que le sang sur tes mains te donnera l'absolution, te vouera au pouvoir absolu qui n'est qu'une copie illusoire de ta propre misère? Car vois-tu, quoi que tu fasses, tu ne seras jamais délivré de ta noirceur, de ton obsession pour ce trône tant convoité, de la peur vertigineuse de ta finitude, mais surtout de ce qui t'échappe, de ce que tu ne pourras jamais posséder, la vie éternelle. Tu n'es pas le créateur, tu n'as pas inventé les étoiles, le corps, les animaux, la voie lactée, la nourriture, mais tu en es seulement l'héritier. Et ta mission est d'en être tellement reconnaissant que chaque aube et chaque crépuscule t'enivre de joie et encourage à élever ton esprit à la cime de l'amour inconditionnel. Maintenant, écoute ceci. Bien d'autres avant toi ont essayé de régner à la force de leur démence et ont pour cela commis l'irréparable, l'insoutenable, durant de longues années. Mais ils se sont heurtés inlassablement aux âmes libres, ferventes, amoureuses, courageuses, vibrantes. Ces âmes qui ne cesseront jamais de marcher pour la paix porteront toujours l'étendard de la liberté, dans leur nudité d'être humain qui ne craint pas la mort,
parce que conscients de ce cadeau inestimable, de cette vie qui leur est offerte. Alors, malgré les horreurs perpétrées par ta pauvre personne, par tes décisions abjectes, des êtres par milliers s'unissent au nom de la vie, crient leur splendeur et renversent la table du roi.